Pahingon to kapaksyo nga nanay kita magutom naman. May. Ada daw nga paksiw. Adin ulo. Paksiw. Adin ulo la. Sige, ito nga ilarom. Marasay na lublob. Yan dua nga rice tapos pansit. Ano kita? Para sa paksiw yan. Wow. Ini marasal kay paksiw ini. Ngawang kita. Ano ito pala ini ha? Irinis na. Sakit mata. Dua. Dua pala ka round. Ha? Oo. Mas kita berang deh, mas kita. Auto jus tagkin sih. Tinggo pa. Bos, bos. Nag-round ka na. Nag-round. Bos, boleh patawa di pa. Pwede nila kita. Makaon lako. Mau kita.